Dr. Stephen Lowlangin politician hlotling tak British cabinet minister ni in London na anupui Ingrid le afanu sali tenen in nuam taka anchenga. Stephen hian fapa Martin na neibok. Martin ero journalist ni in ama in ako sa rang veto ani. Ingrid chuan kan fapa Martin khan bialnu thar mani lok kana neyasin ti in anpa chuan rila. Anpa ero chuan engma asoizom lem lo. Zan khat chu Stephen le London na michal lang tak tak ho chu an party ya. Stephen le atrian pa po whiskey khiatin an trong akal khop. Whiskey chu atrian pa chuan an lak bela. Chuti lai chuan meiche pakhat lo langin aming chu ana ani. Ana chuan Stephen chu ron panin ifa pa Martin bialnu kania ti in aronin melriat tira. Ana chuan min lo ral khat melriat ve reng em ti in an zota. Stephen chuan mani deuh khan Martin anu in asoi tak che khamole tia a chan lai chuan a thian pa lo kirin ana nen chuan an ti zom theilo ana chu akal sona Stephen chuan a clear zui dau mai amel dan vel hi adik lo riawa amel please dau lekani ana po abang big lo abial pa Martin siam tu apa chu belchian achak riaw ani nikhat chu Martin chuan a bialnu ana hruain anu le pa chu an chena ina aron tloa Martin chuan anu bula ka bialnu hi tha iti ti in an zota anu pon tha ti e asmat phian le ngal ti in alo changa poideu chu Martin pa Stephen po hian afa pa bialnu ana chu tha ati ve tlat ani pa ina mo atana tha ati pi lama ama pon afa pa bialnu chu duom na riaw nei hian a hria a patling thankin to me se chin chang rebel ni in clay roll and start tlat hi chuan an duom na an mutlangin an mur thiam to ti na ani thin baka annu a upa in a mela zur ve tan to bok nen high school form po han hak tir te ma se a ye om ve deuh to ani ma na le Stephen po hian ana chu adu om na riaw a mufu aniang chu ril tram tong khong ei tur tui na ai tak mufu ang mai hian a thlir le dau thin Stephen chu an office an thokin na buai khop phone call dongin a fa pa bialnu anda lo nia Stephen chuan thudang soi set lo chuan I chen na mun min hril ro ti in a zot ta top mai le ana po chuan a address chu alo pe ve mai boka keima chi in ka cheng local ro ti in thu top a khar zuya Stephen ngai tuana abuai deuh tlat achan chu ana khan keima chi in ka cheng local ro ati boxia fate bialnu po hreh le chuang mi lo ang kha ani pa Stephen a hi pa Stephen chuan ana chena chu apan ding tangar ngar mai le meiche si nip deuh chena in hi chu falin pan na kong hla deuh ma se pan tu an ni thum deuh thina wangin leipui kapsen kham ang mai hian a bel tlung thin ani pa Stephen chuan ana chena mun chu a thleng tariap mai le anin mu masak ber atangin anin meldana diklo ve to kha ania mitmeng ringot poa in mel uire ve to in mufal chu an tal hir ve khopang le pa Stephen chuan ana chu panin eng thudang soi set lo chuan an ris popa ana la kis rualin a on ruai le ngal han trander hi anei lo reng ina pakhat la pamaksak fate bialnu po hreh le chuang miah lo pakhat la bial pate pa po nar theih lo mi chak lo ve engem konga chak dun em loi si annu pui le an bial pate phatsan chuan anin stratu tange a pa Stephen chuan ana tian kanin mu chang hi chuan kan ni ngal zel mai don ania ti in thu an hrila in mu apianga in ngai zon chu a hadam phia nang le in mu lo kar la karin omte chiam angai don der si lo ma se pa Stephen hi anazuna awai don chawani Martin chuan apa Stephen chu mu in ka na ka kai sanga zanria ei chua ka lom turing ka lo som cheu ka bialnu ana po ka lo hruayang ti in apa chu an hrila ana hian an pa fa in akop ti reng a hrelo pa Stephen chuan afa pasom na chu alo pom ve bok restaurant changkang taka zanri an kil trap mai pa Stephen le ana po anin mel sodom le vel khopa Martin nu Ingrid chuan ana in chung ko din mun enge ni chung te in ti in an chung ko background vel chu hriat chen chak tak chuan an zota ana chuan kanu hi aladam vea unaw mi pa pakhat si akanei bok ma se min boral san to ani ti in achanga Ingrid chuan o avazia lo ve engtia thinge ti in an zot le a ana chuan manga ina awangin ama nun na ala ani ti in achang ve bok
ana chu Martin chuan a tha a pa Steven a khan alo zui ru ve khiau mai le pa fa a meiche pakhat boipui chu thik tu pek chiat vak po a har ve khopang le pa te thik vak la ni silo fa pa te thik vak la ni big box silo ti chuan pa Steven a chuan a fa pa ho nu chuan ana chu alu chil le tariap mai le zanria kil ho na atranga dan bo chiat chak mel em a in mel sadom to kha ania pa Steven chuan ka in sum tranga ka in sum zo lo trep ani ana fa te bialnu ma ni la ka mangai che ka du lutuk che zanria kan kil ho lai te khan ka du lutuk che kha ka kisman thel che ani ti in a chil zia thu chu an hril topa eng thu dang ma soibel lo chuan mangai na chu chenin an in stratut le tange nge a pa Steven a zet zong a maksak ve ani an lung oi ve nu chuan ana chuan Nitin zanri eina a ka thu soi kha zep thren ka nei ani kha ka unau pa khan min en kola min duat em thin nima sela min manga idana diklat lova ngai zong ang mai in min chei bol thin ani ti tak mewin nu pa in siam kha aboral ma khan adu hialani nang po tun ang reng hian i om chuan kan in mufal reng theyang nima sela danglam lola ti sa takin kan in kom rengang ti in a hril ve bok pa Steven a maksak po ti to lain ana po mi maksak alo ni vele reng mai an a ti donila kopui te kop an thiam ru fu ve sia an dang dai riau ani pa Steven a chu anu pui le fanu nen an lo lang le a anu pui chuan kan fa pa Martin po a bialnu ana nen chol mangin Paris a an zin don kha ti in an pa chu an thrila a fa pa bialnu zin tur chu alo hupur ema pa Steven a zet zong adang dai ani pa Steven a chu na thokin a chuaka nima sela aril ruwa a na reng alu theilo ti chuan Paris chu an pan vele miah mai boka pa Steven a chuan ana chu khol vatin min lo muro ti in a hrila ana le pa Steven chu in mu in pa Steven chuan ana i hlata ka om theilo ka ngai che ti in atel lova om theilo ziah an hrila pa Steven hi ana parzurim tui hian a bol a to ani ber mai ana parzu adon fo to a athlum tui bukaniang rem lo po thlir lo chuan a chele tarok mai le a mun thuwa a boy zo to lo ramkhat minister ma ni se bol at ani to ana chuan Martin ama chawin hotela a oma ka ki rangai to ti in a kirsana pa Steven chuan ana te room mu theina chuan room a buk ve bok ana le Martin khosadun lai chu mufu in afa pathikin patling thankin vekto tumong beng rual zet khopa upato chu athil mu awang chuan rilruna in atrap chiama taralama mangai na in avel vele a kumsom nga rala chuan a meya pa in an mel lungai ani chuan mangai na van duai lam ni lovin sum har sat na awanga lungai an ni tlang pui to a pa Steven ero adang lam le bi khop mai pa Steven chuan ana chu kholin in mulokang amamo ania antia ana le Steven chu in mu in ana chuan hetianga in mu fo hi a thalo tin mangai na phei chu kan in kara alenglo kan in mu ani po in ti sa chak na kan in hrit thatonanga atok mai chu wang chuan all out taka in mu phei chu ka du to lowania ti in an hrila pa Steven ro chuan ka mangai che a atrulani chuan kanu puile fa te po ka thau thlamayang ti in an hrila ana chuan ni love in puile fa te chu thau reng su I chung ko ti chiat vek I du lawang eng tiknia emaw chuan emaw kalanianga eng kim na dik vek mai thayasin ti in na hril ve bokani pa Steven chu ana mutur chuan akal le a nima sela be seilo dowin ana ina chuan pa pakhat lo om ve in pa Steven chuan a thik tlat peka taralama an ti taw chuaka ana in leng pa chu Peter ni in ana bial pahlui le te atranga ana mel hriat le thian ani nge Peter ho nu chuan pa Steven chu ana bula kir le in Peter chanchin chu azota ana chuan Peter kha ka first love ni in ka unaw pa boral nu po a min enkol zui tu katana mi thatak ani kha ngai lo lama ngai su ti in achanga pa Steven pon aring ve mai boka Ingrid le apasal fanaw te chu apa birthday lawm turin apa chena in an pana Martin chuan a bialnu ana a hruai ve bok zanria kil howin Martin chuan ana chu nupuya anei tur thu apuang riap mai le Ingrid le Steven ti lo chuan an lom pui hlom khop Martin nu chuan afa pa bialnu ana chu a ring hlel rutana eng thil emaw thuruk lian tham tak anei ring ani
zana chuan ana le Steven chu in muru in sali chuan apate chu alo muve bok pa Steven chuan afanu sali chu muvatin a in soifia inunen ana hi kan du lova chung thu chu hril ka tuma wangin ama mu fal nge ka duwa chu wanga mu kani ti in afanu bula chuan a in soifia afanu pon alo ring ve mai bok ana anu le Martin te chung kwa chuan tuk thruan an kil hawa ana nu chuan Martin hi mi thatak ani mela ka fanu in atong hi kalom em ani ana hian mi thatak alani puilova Martin ang mi fel atong hi kalom tak zet ani Martin hi ana una pa nen anin ang hle bok ti in atong kama chep sual zewa ana khana una pa ka manga ina awanga in tilum ani thu kha alo soizeu to sia ana chuan anu chu lo khap watin an tuk thron kil boruak po adang lam vekani pa Steven chuan ananu chu thain ananu chuan tuna chuan ka fanu hi alim ve tak zet to ani alhim na hi tuman lak sak lo se ka du nang ngei pon ti in a hril tamai pa Steven chuan ka vasha thiam lo ve ti in an changa ananu chuan in mel dan le in om dan vel kha ka hrathiam vekalom ti in a changa ananu chuan eng thuruk po nei ula in om dan hi a thalo mitam tak nun in ti chiat ma in du to kang cheu ti in a hrila Steven chuan soizom tur awan hle ani Steven chu in ngai tu angut ngutin ana nen anin kop chu thaloin a hria a ana chu khola bia in an in kar ati topani nikhachu pa Steven chuan thilpek adong hlau mai an honga chabi le address hi alo oma a address dona lam chu panin akala ana nen anin mule hlol mai ana chuan ifapa ka neyanga engharsat nama kan nei to lowang ti in alo hrila mangai na chenin anin stratut le a chuti lai chuan Martin chu alo kal ve mek bok pa Steven khan kongka a chabi vo in akalsan sia Martin chuan apa le bialnu chu phokin Martin chuan bialnu ana chu a uire lai nge a muwa a mu chiang khop mai chiang takani Martin rilruna lutuk chu nung tol hretin atlapal tahlau mai le ka po chon lovin aboral zuita ani Steven chu an ina ho in anupui chuan abum thin ti a hrechuak ve bok anupui chu rilruna takin atrapom homa engtin nge heng thil hi iti theizok ka fapa Martin kha ikokir theyem ti in aril runa lutuk chu atrapom homa afapa sun bok apasal uire bok chu atur nangang mai adam lo pha hialani atuka chuan Ingrid chuan Steven min lo mangai thinem min mangayem ti in azota Steven ero chuan achang lem lo Steven chuan a ming thatna hlowin ani na ana engkim achana ana muturin avakal le a ana ero chuan alo bedu to miah lo ani kumni avele ta Steven chuan ana wangin ana achung kwale afapa achana nei reng nei talo engkim achan vekani ana ero Peter nen khan in nein faduom tak an nei to a pa Steven chuan ati sa chakna thunun theilowin afapa bialnu po a hreh lowa anun mai ba ka achung kwa chu ati chevek ani a mangai meichia ana la chu midang anei sana kutbengin a hring nun a kharta ani kopuite a lungoi mai hi a thanga ye